we are not 18th century ni chen kipras harogya. Chen tabo 21st century ni kipras harog. We are not going to sit silently anymore. We will raise our voice. Kulongka? Joto ransak ni maya dengan ani kipras harog no. Joko no ani pakako togi hamkak ma kay chawani chibay maya pro. Tangai 1 July 2026. Kini ko sarkari dengka. Ang joko no kana. Kini korokka hano kiplazo boro koroktam gohati ni simi aga kala tangi tongmani tuengo tueng bisingo boro tam hingaka a video ngo joko no kona social media ni bisinti eba joko no saiman kana ja abuno no antesha no ki bus kango tisa shortly ang ngobi gawani Dạ over nào sáng ngày mà nè, belai thế nào bữa khác có khả năng khá, có khả kịp làm được người, ini bộ goha kini ada kelawat hang mani se, lama ko buni bos sungi, có khả chắc ra được bài, có khả beri bài, buma enggak oberi có khả, ini bộ hai beri bài kini Oba hai ke hengkak na ni nangu se ap China se ai ho eba keba China wa kipli thangi nang Chinese fa sawai tongo chicken momo Nepali ngi kabang ma ko khagaka ge ga ro nuk khanga chang shrai keno kingi ga o hano bo bukka request khaimani pore bo bukka bo ba ko khaimani pore kini oba hai last moment of video khlanga ni nang kha ge victim ngai ge victim bo ba ang personally bo ko khalai ho ka ko tuk ni bisinti personally ko khalai ba na khaka ge by oge incident angani angu mutumya haifano at the last moment to blatant of stream mangi thangmani porese ang of video ma khaisho ni so nga ang ni jino kini blatant of dukhonango nga mani bus kango of video na mani sakambo an one sugi kisa nam khane blatant emotion ang kakang mangi kiplazot angni asaimani na chini bakka palpiriman ang khana eba kheba chang mokol chikong eba bukung bara buni bosang solya angni asaimani obaga chigi chaliya ang khana bo gaga wo thingmakini sayang kha anga bo sangani mo thinggo o video ni bisinte phagi jokono kiplaka ngai hansani khoran chen tishalai khe chengkini ashak kini o racism je khlaizari tongmani jaga jaga party we tong kung jaga wo delhi wo ngo bangalore ngo hyderabad in every corner of the state ngo sang ngobi tong chingi pagiro aba hake shak ngai ya khop ngai ya especially kini kiplaka ro aba hake Chinese momo ni hinzak mani chengki busuk Shirin hujaga chen kai busuk riku tu buchu ba shimi chen mokong ni moki hui tong ngai kai busuk obakha tikige bakha ni ko sanga mo chong mano chen kai busuk hui tong ngai telia no more chen we are not 18th century ni chen kipras harogya chen tabo 21st century ni kipras harog we are not going to sit silently anymore we will raise our voice jotok to pajong ko chen kini wives Chini zek kiplakani wife ko cheng manya sak cheng koram tishay no tangnay. Obani bagay ang April kayo joko kiplakani taniwo pagi cheng koram tishay layangan. And especially chini KWM bumabodol kay chini kaya sa student wings. No kibakaki bang kasyakoyo. Pagi obano kini ngay always isang stop kay nga ni bagay cheng quickly action na hanga ni bagay. Ang tatabu gelio pwedeng hanggang cheng ang kitlaw sa pwede. Ang one shugak eba ang pakawag hanggang Hangang ibishingo nga ang deli police station nga ang obangati or racism nga tinga ang complaint kaya ngay abang ipore ang tugaw bo klay ngay ngay Dehradun, Bangalore, Hyderabad, Chennai. Each and every corner of I am going to file a case against the racism. I am going to file a complaint to the police station. Obang ang klay nga ni tangi tonggo. And o gagawo, I hope na magchoto kiplasa ngay analogi ruwan ang ani pagkaw asyate bosha ang palakino tonggo. And the kini KWF bumabodo lo bo shirin asabi tonglak kini klaya sa tugang wings bo shirin asabi tonglak ang ang pagkaw wan shugo kay ang pagkaw palakino po ito tongo. And all the ang kini video klay mani eba obang nga kisa ang racism nga kaya ang complaint klay nga ni tangi tonggo. It's totally by the guidance of our beloved Maharaja. But hamani bagay bingi guidance by of video no eba kaya of video ni them of video sa viral ang mani especially the racism nga ko sagak mani chini kiplakaro obano kino ang chini Maharaja ko ba nga ang klay nga ni tangi tonggo. I'm not going to sit silently. I want to all my Kiplaka people to raise their voice
발기 증적은 단사클라이 과랑기샹의 너금이 강양 어버는 꼬이 먹나 하루 한가한테 예흐가기만 설건 과랑기샹한테 어버는 장을 시링시링 아숙너니 저가야 나보 단사클라이 쟁이 많다이 쟁이 쉬었다 이니 바기 쟁꼭 상황이 내힐서 time now 나보 저가 응카 시샤비 너가 적어놓기 브라카 응이 발기 과랑기샹의 아쉽 넣은 시동 너가 적어놓나 한말